Dzina langa ndine Sumia, ndili zaka 15, ndine membala wa Mchingano Youth Club. Ine ndikamakhala, chimene ndimachikonda kwambiri moyo wangawo ndiye kuti ndizicheza ndi makolo anga kandi azinzanga nkhani zokhudzana ndi youth ndi kumawerenga mabuku aku sukulu. Ndimafuna nditakhala nesi kuyambira kalekale, loto langa ndilitiro limene lolo. Zinthu zimene zimapangitsa achinyamata kuti asamakhale ndi mental health yabwino ndiye kuti achinyamata ambiri masiku anowa akumakhala anthu azinsinsi. Masiku anowa sakumauza zinthu zawo anthu ena. Ndeno wachinyamata akhala zoti iyeyo mwa iye yekha akumazisungira zinsinsi, amakhala kuvulala kwambiri. Ndeno nthawi zinanso zoti kandi nkhanza za makolo kandi kunenedwa ndi aphunzitsi ku sukulu, ehe, achinyamata amakhala ndi chani, ndi nkhawa. Chinthu chinanso chimene timamuonera kuti uyu china chake sichili bwino mwa iyeyo nchakuti iye munthu amene sali bwinobwino amatha kupanga zinthu zachilendo, kandi kusiya kumene kucheza ndi azinzake, kandi kusiya kupita ku sukulu. Dzina langa ndine Wilford, ndili ndi zaka 18, ndine member wa Patsani Youth Club. Chimene ndimakonda kupanga ine ndikusewera mpira komanso kuonera mpira pa masikirini komanso kupha nsomba. Kunyumba ndimakonda kupanga ntchito, kugwira ntchito zapakhomo ngati kukumba chimbudzi, kutsuka mbale, ya kupita kusika kugula zakudya zapakhomo. Kusalana kwapangitsa munthu kuti kuganiza kwabwino kuzichepekera, chifukwa choti mwina akapita pagulu paja apeza zoti anzake anali pamene paja amafuna akacheze nawo aja amuthawa. Sukulu munthu amakhala ndi nkhawa maka akathamangitsidwa fees, ndiye munthu amakhala stress kwambiri pamene paja pa maphunziro ake samayenda bwino. Zinthu zimene zimathandiza wachinyamata kuti azikhala maganizo angwiro, choyamba ndikukhala m'magulu ndi azinzako. Ukapita pa azinzako paja pamabwera macheza ena oseketsa, pamene pajapo munthu umatha kuiwala zakunyumba. China ndikusewera mpira. Munthu wakhala ground suganizakonso zakunja, umangoganiza za mpira. Ukamba za maganizo angwiro pagulu la achinyamata ndikofunika kwambiri, kumathandizira wina amene ali ndi vuto pagulu lathu lija akafotokoza vuto lake limene ali nalo kumene kawachoka nalo kunyumba kaya ndi kwa azinzake, akatifotokozera pagulu paja timatha kuthandiza vuto lija. Yeah, izi zakha zoni zinena kaya pa ufumu kaya ndi pachikwati kaya ndi kuchalichi, komanso azizinena izi cholinga zithandiza ena oti uthenga wa kaganizidwe kangwiro siwapezekera. Uwu umakhala mwayi wa anthu amene siwapezekera uthenga uja kuti wafikire mophweka. Ndimafuna moyo wa chinyamata usinthe ku zaka 5 zimene zikubwerazi, ndione anthu ambiri atsikana makamaka asiye kutenga mimba zosayembekezera, komanso achinyamata ena ndi ena asiye kudzipha. Ineyo chiyambeni kupanga nawo za youth club, moyo wanga wasintha kwambiri. Chimene ndikuti moyo wanga wasintha ndi chakuti zinthu zina zimene simaziziwa ndakhala ndikuziziwa, kapena kuti wachinyamata ali ndi mavuto angapange chani, kuti ngati ine kandi ma stress ena ake, kapena kuti ndakumana ndi nkhanza ena yake kachoke kwa makolo anga kandi kwa azinzanga ena kandi kwa aziphunzitsi, ndingakanene kuti zinthu zimene tipanga ifeyo ku youth yathu ya Mchingama ndiye kuti achinyamata akhale osaziyang'anira pansi, ndipo akhala zoti wachinyamata wina kuti iye mwa iye yekha akupanga zinthu zosakhala bwino, timatha kumuyendera m'mudzi kuti iwe ukuyenera kupanga zinthu zakuti zakuti zakuti. Ngati sali womvetsetsa, timatha kumukopa ndi zinthu zina ngati masewero. Masiku anonso kuli zejeni za ma trip za mpirazi kana za youth zokapanga mpikisano kwina, kapena kutenga uthenga kukafalitsa kwa achinyamata a dera lina. Achinyamata akuyenera kukhala anthu ofotokoza. Nkhani ya mental health ndiye kuti ku sukulu imakambidwa kwambiri, komano kumudzi kuno ndiye ayi. Nkhani ya mental health. Ndizabwino kwambiri kuti izikambidwa m'mudzi ndi adindo osiyanasiyana. Ndi adindo aja akamakhala ngati nkhani ija akuyikankha kwambiri, achinyamata ena amakhala kuti, "Oh, ndikuti nkhani iyi imene ikukambidwa kambidwa ndikuti ndiye ndiyabwino." Ndikuti achinyamata aja amatsatira zinthu ngati ziti. Adindo am'mudzi kapena amdera, chimene akuyenera kuti iwo adzipanga kuti achinyamata mental health yawo ikhale yabwinobwino nzokuti azitha kuyendera makolo. Ndizofunika kuti achinyamata azikamba kapena kuti azipatsidwa mwayi oyankhula magulu anzawo kapena kuti mmagulu a zinthu zina zochitika zokhuzana ndi mental health, chifukwa chakuti achinyamata ena amakhala kuti mwina amamva uthenga uja, komano kuti angakayankhule kuti kapena kuti zinthu zimenezizo angakazitule kuti kumakhala kovuta. Akuyenera kukhala anthu omasuka pa gulu la anthu kufotokoza za mavuto awo, kandi ku sukulu, kandi kumudzi, kandi ma youth. Akuyenera kukhala achinyamata omvetsetsa ndi achinyamata oti kakhala ndi vuto azililandira ndi kulisolva kuti vuto limene lingathe nalo bwanji. Azanga amene ali ku Finland, amene amapeza vuto la kaganizidwe, azitha kupeza anthu amene amaona kuti iwo akazowathandiza moyenerera, ndipo ena amene amaganiza moyenerera apitirize basa sinthu. Ndimafuna ndipititse maphunziro anga patsogolo. Izi zikhazotheka chifukwa cha kaganizidwe kanga kangwiro.